Andar, andar dhalin maincóre di sodeka goijjé buli. Zetará goijjé di, híin aiyóre gom 20, 20, 30 zon farar manúic boiyé de, ére hoó de, añí ehón hoó de, anda hoó de. Ita tiya, ita anda sodeka goijjé de, hoó fore de, anda hoó de beci monga óiye. Hoó de ehón hoó de ek katun loiyóre maincóre di de, sodeka goijjé de, hoó de, ére hoó de, anda hoó de monga loi, ita tuáñ hoó fore de, sodeka goijjé de. Endilla óile suwab no faibi, Allaré dóro. Etolla tottú azadi loibo Allaye, yián no hoó, Allah toré yián no hoór. Allaye, añí toré azadi, tor átot luwa faiyum de yián hoiyé niki? Hono giyé hoi no faribi azadi hár átot? Allar átot. Ziba Allah, ziba iye. Ó Rohingya, ór mikká sóna, Hódar kosom. Ze nila asman, e asman tiyari, ze Allaye zendilla asman tiyari, e ze asman tiyari, tuni nai. Allah kengori fare de. Yiánor uore ekkini gori gour goro, ekin goro na. Allah fare de. Hódar kosom. Allar zator hotá hoibar somot de sóiyi hotáre tui mozbut goro. Asé de ítar dil norom ók, dil báñgok, dinor uzu mailok. Wallahi, honikiye zodi tiya 250 tiya, 30 tiya sodeka Allar rastat goijjé de óile, ó bái, beci dilum hoda hono, ar no ne Allar futalain tiya háibo gori de. زندگی دینے والے سن، تیرے دنیا میں جی بھر گیا۔ Tolla, ARU dol Buruk hoó de íba yó uggwá king. Control ítara. Zetará tarár to baáre tar ítarattú neiliyóre ERC uggwá neille, PRC uggwá neille, ORC uggwá neille, Women Development, polonem, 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 hoto dóilla telenem, melenem neille de no niya. To ehón Bormare fáñci dibo, Rohingyare azadi faibo né Bormare fáñci dile? Tar mane añára no ditam hoódde na, yián no do. Tuáñra manúic golot, en hoódde. Ke? Tuáñra manúic golot. Kiyólla golot de? Tuáñrattú uggwá maincóttu dui dóilla. Hom se hom diyan dóilla point táa foré. Allar uore yakin táa foribó, Allar uore biccác táa foribó, duniyat mehénnot gorí háa foribó. Há, Allar uore yakin biccác gorír buli óre tuñí eçé mehénnot sára hái no faribá, híin Allaye usulor, sunnotor Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore raikké de duniya yiánore engori. Ya tuáñra Bormare fáñci dibálla duniyar kanun mozin intu duñrot dóiliyo, tuáñra intu sunnotor Rosulullar honó ekkán ham tuáñrar átor zoriya dahá no za. Nai? Tuáñra asé de íba no goró, ar uggwá goró. Ar uggwá íba kamiyab no ór, ar uggwá goró. Tuáñralla honó ekkán giya asé né endilla baza sira sura asé né? Nai. Ekkán goró. Lekin tuáñra ín no goró. Etolla tuáñra íba horar de, ehón só. Gura Borma aga guraiye, Min Aung Hlaing ore lora. Min Aung Hlaing ore maron mane ehón kutta kur maijje ba. Beggúne maitto sár de manúic uggwáre, uggwá maincóre beggúne maitto sár, maitto sár de híbare mariyóre tutti fai zagói, íba marileyó honikiye ziti fán, zit no óibo ítar. Min Aung Hlaing ore maror, fáñci dor fañs zonore. Giyar de asé Argentina kuthot maze zor, de asé Filipinor kuthot zor. Héçe zaiyóre mokoddima gorór, fe warrant gorór, ítare dóriyóre de asé Interpolot diyóre, ítare dóraibólla. Duniyair maze aij foijjonto Interpole honó maincóre dóriyóre gorom gorom bisar goríyóre, ítarare azadi dilai den dile asé né? Mamela dike, añára eçe hoóde, añára yá áñti zaito giyé mane hoóde, áñti fade keéngorí, áñti dhak hondilla, han hondilla. Ín bacár maze tofsil dito accíl, añáre ezzon hoóde, áñti thúnir dúil, íte théngor lói faiyé diya. Ar ezzon hoóde, áñti hoóde giyar dúil, noroli fáikar dúil, norolir dúil, íte súrat alop. Ar ezzon hoóde áñti kular dúil, íte hanor lói faiyé diya. Ar ezzon áñti berar dúil, íte berar, giyar asé, cétana dúil lói faiyé berar dúil. Kiyá andare saite dúil. زندگی دینے والے سن، تیری دنیا میں جی بھر گیا۔